merantau meninggalkan istri dan anaknya yang bernama Malin Kundang. Kenapa suamiku lama sekali? Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Malin. Aku mau pergi membuat dulu ya, Ibu. Baiklah, nak. Hati-hati di jalan ya. Meskipun agak nakal, Malin termasuk anak yang giat. Mari kemari. Semenjak kecil, ia kalap membantu ibunya mencari ikan sebagai makanan sehari-hari. Lihat, Ibu, aku mendapatkan ikan besar hari ini. Wah, hebat. Nanti ibu masakan tumis ikan kesukaanmu. Seiring berjalannya waktu, Malin kecil tumbuh menjadi seorang pemuda yang gagah. Ia merasa kasihan terhadap ibunya yang terus bekerja membanting tulang sendirian. Ia bertekad untuk merantau demi membantu ibunya. Malin, apakah kamu yakin mau merantau, nak? Iya, Ibu, doakan saja aku berhasil supaya bisa membantu Ibu. Bersama nahkoda kapal yang baik, Malin pun mulai berlayar untuk merantau. Sang ibu pun akhirnya merelakan kepergian anak sematawayangnya itu. Hei, Malin, ayo kita berangkat sekarang. Bu, nakoda telah memanggilku. Aku berangkat dulu ya, Ibu. Iya, nak. Jaga di rumah baik-baik ya. Apa lagi, Ibu? Sampai jumpa lagi, Malinku. Kapal yang mengangkut Malin pun mulai menjauh, meninggalkan ibu Malin yang kini tinggal sendiri. Sepeninggal Malin merantau, tinggallah sang ibu seorang diri di gubuknya yang reot. Hampir setiap hari ia memandang laut, memikirkan nasib si Malin yang tak kunjung memberi kabar akan kepulangannya. Hingga suatu ketika sang ibu pulang dari pasar. Yang segar ya, Pak? Tentu saja, Ibu. Silahkan dibeli. Ikan segar, badan bugar. Yang segar, enak. Malin suka sekali makan ikan badanku. Aku sangat bahagia. Dalam perjalanannya pulang dari pasar, sang ibu melihat nahkoda yang dulu membawa Malin. Pak, mahkota yang membawa Malin. Pak, nahkoda. Sang nahkoda pun menceritakan semuanya tentang Malin kepada ibunya. Oh, ibunya Malin rupanya. Malin kini telah berhasil, Bu. Kini ia menjadi saudagar yang kaya. Ia juga memiliki seorang istri. Aku dengar ia akan berlabuh ke sini esok hari. Ibunya terlihat sangat bahagia mendengar berita dari nahkoda tersebut. Malamnya sang ibu segera ke dapur untuk memasak. Rasa lelah tidak ia hiraukan demi menyambut kedatangan Malin. Akan kubuatkan tumisan ikan kesukaan Malin. Kubuatkan juga yang banyak untuk istrinya. Sesampainya di tepian pantai, beberapa orang telah berkumpul menyambut kapal Malin. Kapal Malin terlihat besar dan megah. Ibunya terharu melihat kedatangan kapal tersebut. Ia sudah tidak sabar melihat anaknya yang telah lama pergi tersebut. Malin pun akhirnya menginjakkan kakinya lagi di tanah kelahirannya. Ia dan istrinya yang cantik terlihat turun dari kapalnya yang mewah. Tiba-tiba dari kejauhan, sang ibu berteriak kencang. Malin, anakku sudah tumbuh besar rupanya. Hah? Sang istri Malin bertanya keheranan. Siapakah wanita rental lusuh itu, suamiku? Ia bukan ibumu kan? Kamu bilang orang tuamu kaya raya. Anu, ini bukan temannya, Pak. Bahkan aku tidak kenal dengannya. Tapi tak disangka, Malin mendorong ibunya itu hingga jatuh tersungkur. Aku tidak punya ibu sedikit kamu. Malin, anakku. Sudah, Jeriko, ayo kita pulang. Rupanya kita telah berlabuh ke pulau yang salah. Malin pun pergi meninggalkan ibunya yang terus berlinang air mata. Sang ibu tidak menyangka anak dirwatnya berubah menjadi anak yang durhaka. Sang ibu seraya berdoa memohon kepada Yang Kuasa. Tuhan, apabila dia bukan anakku, mohon maafkan perbuatannya. Namun apabila dia benar anakku, mohon keadilanmu. Seketika langit yang begitu cerah
jawab doa sang ibu. Hujan badai yang dahsyat menghadang kapal Malin Kundang. Kapalnya mulai hancur akibat tersambar petir yang besar. Seluruh awak kapal terlihat panik. Sang istri pun meninggal tertimpa oleh tiang kapal. Kapal terus terombang-ambing di lautan lepas hingga menepi di sebuah pulau. Hingga secara perlahan-lahan kapal para Malin pun terdampar di sebuah pulau tersebut. Ia terlihat begitu lusuh, tak berdaya. Seketika sekujur tubuh Malin pun berubah menjadi batu. Itu adalah hukuman yang harus diterimanya karena durhaka kepada ibunya. Marilah dan terus tertawa, walau dengan tak seindah. Bersyukurlah pada yang kuasa, cinta kita di dunia selamanya. Ada hidup memberikan senyuman abadi, walau hidup larang tak adil, tapi cinta lengkapi kita. 小灵感。